Пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн. Ҫак каларӑш тӑван тӑрӑхран аякра чухне пушшех те мала тухать. Ҫапла палӑртаҫҫӗ тулли мар мобилизаципе ятарлӑ ҫар операцине тухса кайнӑ ентешсем. Сунарҫӑ, авланакан каччӑ, кӗтӳҫ хушма ятсемпе ҫӳрекен салтаксем паян Чӑваш Енре. Отпуск вӑхӑтӗнче вӗсемпе тӗл пулма май килчӗ. Тулли мар мобилизаципе алла повестка илме пуҫланӑранпа пирӗн шӑп ҫулталӑк ҫитрӗ. Аса илӳ ҫӑмхине малалла тӑсар-ха. Сире ятарлӑ ҫар операцине каймалли пирки калакан хыпара эсир ӑҫта илтрӗр? Эпӗ ун чухне ялта пулнӑччӗ, Муркашка районӗнче, Кумыркасси ялӗнче. Ҫуралса ӳснӗ килӗнче ӗнтӗ. Юнгис кисесе килӗнчен звонить турӗҫ те, эпӗ унта пропискӑра военкомата каймалла терӗҫ. 23-мӗшӗнче, 24-мӗшӗнче вара карӑм та повестка пачӗҫ. Повестка тытарсассӑн кӗртӗм те, что большинство как бы кам ветеран боевых действий пуҫтараҫҫӗ пуль шутларӑм пӗрремӗш. Малтан 2005 ҫулта срочка службӑна, кайран 2004 ҫулта контрактпа кайса килнӗ эп Чечня. 2007-мӗшӗнче Абхазине ҫулталӑк миротворец службӑна. Халь тӑваттӑмӗш раз СВО кайма лекрӗ. Ма туш поездка килчӗ ӗнтӗ, ӗҫе килчӗ, эп ГОЖС-ра ӗҫлеп. Простой слесарь, сантехник и сварщик ӗнтӗ. Повесткине каждый парса мана кулӑшла пулчӗ. Ӗненес килмерӗ ман, что мана тепӗр хут салтака кайса каҫ. Панӑ, панӑ, значит, каймалла. Ман все-таки виҫӗ ача, виҫҫӗш те ывӑл. Так мӗнле калас, пӗртак пример тесе кӑтартмалла тенӗ пирки. Нормально вроде, ачасем вроде довольны, молодцы. Шкулта вӗҫкӗнсе ҫӳремест. Ман пап атте унта тесе ӗнтӗ. Ачасене просто вот простой пример не кӑтартать. Вӗсен сассине илтсен те вот прям, прям уже сам пӗр вырӑнта батарейка ларнӑ пек ӗнтӗ вещь. Эс постоянно заряженный. Вот хавхалантарать и вӑйта пӗтместӗн. Особенно на герой не берен килте, это манӑн хозяйка. Вӑл пулмасан, наверное, тӗнче пӗтет пуль маншӑн. Эп пӗлмес, вот военный билета уҫрӗҫ те, о, терӗҫ, ку пире каять, ҫырса хутӑ ӗнтӗ. Командир мотострелкового отделения вроде возрастпа юрамасть пек ӗнтӗ. Повесткине панӑ, ну, каймалла все равно. Обязанность темелле, темелле ӑна. Ну, сана, раз сана панӑ, сана хальтен паман-ха, значит, сана шанаҫ, значит, сан каймалла. Чӗре мына пулемет та переймес пуль. Келетерет. Ну, уже эс ҫемье умӗнче просто хӑвӑн слабость кӑтартас килмест просто. Повестка панӑ чухне ӗҫле пулнӑ. Ӗҫленӗ ӗҫлепӗп Честерстройра строительство енӗпе и вот звонить туса каларӗҫ повестка ҫембек-ҫембек и военкомата барӑм. Военкомата ҫитсессӗн очередь тӑрать ун чухне астӑвап. Очередь и вот очередь ҫитрӗ те военный билет тыттартӑм и мана вот повестка ҫырса пачӗҫ. Уҫса пӑхрӗҫ. Бус номерӗсене пӑхрӗҫ ӗнтӗ. Унччен эп служить тунӑ ВДВра и ҫав вуз номерӗ ман как раз совпадать тӑватчӗ. И вот ҫавӑн пек повестка тӑрчӗҫ мана. Ҫулталӑк эсир тӑван тӑрӑхран аякра, ҫак тапхӑрта сирӗн пурнӑҫра ҫӗнӗлӗх те, улшӑнусем те пулса иртнӗ ӗнтӗ. Ульяновскине 26-мӗшӗнче тухса кайсассӑн учебка чухне вара пӗр арӑмпа гражданский бракра пурӑннӑ. Вара Украина тухса кайиччен тӑваттӑмӗш октябрьте вара ҫырӑнтӑмӑр Ульяновскинче. 10 ҫул ҫырӑнмасӑр пулнӑ гражданский бракпа. Вара Ульяновскинче мӑшӑрпа вара ҫырӑнас терӗмӗр. Пирӗн хӗрача вообще ҫитӗнет ӗнтӗ. Ҫулла хушшинче нумай япаласем пулчӗ ӗнтӗ, йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ, ну, тем те пулчӗ ӗнтӗ. Самый пысӑк савӑнӑҫ ман аслӑ ывӑл салтака кайрӗ. Атте служить пулсан эп те каяп терӗ. Ӑна хотя этот, мӗн пулать ӗнтӗ, вӑл юлма та пултаратчӗ пӗр шутласан. Вӑл хӑй каяп терӗ, кайрӗ. Вроде веҫ йӗркеллӗ. Вот ӗнер каҫпа звонить турӗ. Мӑкӑртатать. Сразу паллӑ, ӑсе унта лайӑх, ну, воспитани лайӑх парать. Чӑн-чӑн арҫын унта. Он сасси, калаҫкалани. Конечно, куҫпа курман, конечно, Васяна халь. Пока. Ну, уже урӑх тон, урӑх ҫын вӑл уже. Вот пирӗн, конечно, тепӗр каймалла пулать. Эпир хозяйкӑпа калаҫса татӑлмӑр, что эпир умне ҫитсе килесшӗн эпир. Фотографийӗнче курнӑ. Но ман ӑна куҫпа курас килет. Форумпа вӑл мӗнле тӑрать вӑл. Ҫулталӑк хушши, конечно, ман ҫав тери пысӑк улшӑнусем пулман. Но хальхинче отпуска килсессӗн те уже ачасем заметно ҫемье уже ҫитӗнсе кайнӑ ӗнтӗ. Урӑхлатарах шутлаҫ ӗнтӗ вӗсем, урӑхлатарах калаҫаҫҫӗ уже. Пӗрремӗш отпуска килсессӗн ман улшӑну ҫуркунне килнӗччӗ эпир ун чухне. Ман чухне племянница вот ҫав кун эп килнӗ кун вӑл утма пуҫларӗ ун чухне уже. Вот ура ҫине тӑчӗ вӑл пӗчӗккен чухне. И вот утса карӗ эп килнӗ кун. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен пурин те хушма ятсем пур. Алланакан каччӑ, Читӳҫ, сунарҫӑ. Эсир мӗншӗн шӑпах ҫак ятсене суйласа илнӗ-ха? Хама ятӑн суйласа илмен те ӗнтӗ. Октябрь тӑваттӑмӗнче алланнӑ чухне пӗтӗм ротипе пӗр сӗтел хатӗрленнӗ. Шӑршин хушшинче эс вара жених пулан терӗҫ. Эп вара против пулман ӗнтӗ. Ҫулталӑк халӗ вара так и жених ман ҫырнипе пӗрчкӗ ку форма ҫинче ҫырып тӑрма ҫук, конечно, а так жених тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ мана уже пӗтӗм ротипе. Ман ятӗнче кӗтӳҫ вырӑслани пастух. Ӑна эп уят та атте ячӗпе илнӗ, потому что ман атте ӗмӗр тӑршшӗпе кӗтӳҫ пулнӑ. Вӑл ман мӗнле калас ӗнтӗ, талисман, ман вӑй, ман ку шалти ощущение вот вещь. Мӗнле хуть мӗнле йывӑр пулсан та, если мӗнле пулин шутлама, ӗҫлеме тума пуҫланӑ эп, пулмарӗ тики. Эп сразу а текста пӑхан эс. Ак вот ман моя поддержка просто. Питӗ вӑйлӑ пулӑшать, тӗрӗссипе каласан. Мана те Комсомольский районӗнче ҫуралнӑ вӑл. Кирилл центрте. Ӑна хамӑр ялсем илсен аса илеҫҫӗ. Пурте этот шутлап начар ятпа аса илмеҫ пуль деп. Потому что он сами мировой ҫын пулнӑ просто. А тема герой. Ун ӗҫӗ кунтах кунта. Позывной охотник ман тоже ахальтен ҫуралман. Мӗн пӗчӗкренех, наверное, тоже ҫын пек сунара ҫӳренӗ. Учительсем тоже, наставниксем тоже пӗчӗк чухнех мана ҫапла вӗрентсе пынӑ вӗсем те. Вовичен те вӑл, дядя Ваня тет пӗр-пӗр тоже вот. Вӗсем мана яланах ҫав пек вӗрентсе пырса, ну, халь те вӗрентеҫҫӗ те у нас век живи, век учись тенӗ пек ӗнтӗ вырӑсла. Да. Вот. Ҫавӑнпа та эп ҫав позывное суйласа илес терӗм. Вот СВОра мана тоже ҫав сунарҫӑ позывной илни тоже хӑш-пӗр чухне аса илтерет ӗнтӗ. Жених пур, вӑл мана яланах курсассӑн, яланах тӗл пулсассӑн, хӑҫан мана какай ҫитерен тет. Хӑҫан какай ҫитере ҫиеппӗр тет вӑл мана постоянно. Эс охотник ведь тет, сан пире какай ҫитермелле тет калать. Пӗрмай пенипе ӗнтӗ уже халь чӗрчунсем ытлашшиех ҫук уже. Куянсем чупса ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ кӗтех пур. Фазансем те кӗт пур. А урӑх чӗрчунсем ҫемье пысӑк чӗрчунсем уже ҫуккӑ. Хирӗҫтӗру вырӑнӗ, паллах, вӑл кил мар. Апла пулсан унта йывӑрлӑхӗсем те пулаҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑхсене сире мӗн парӑнтарма вӑй парать-ха? Ну, кӗсене курас килет, ну, кӗсене ҫитӗнтерсен курас килет. Шкулта халь пока данный момент шкулта вӗренсе кӑларман самый кӗҫӗнни. Тӑван тӑрӑхра кӗтни чай пире вара помощь вӑй-хӑват парать. Унта ну, пулӑшу. Ачасем кӗтесси, арӑм та кӗтет ӗнтӗ. Ӗнтӗ йывӑрлӑх пулсан пулсассӑн та, сейчас пеме пуҫласассӑн та мӗскер ӗнтӗ. Ҫулса тухса кайсассӑн килте ачасем кӗтессине как бы как талисман жожи пулӑшу парать. Инҫетрен те сонда самый питӗ вӑйлӑ пулӑшать это пӗрремӗш вӑл ҫемье. Самый ӗнтӗ тата ҫывӑхраххисем пулать ӗнтӗ юлташсем. Йывӑрлӑх вӑхӑтра, оказывается, эпир этот пултаратпӑр иккен пӗрлешме. Все. Сан, например, мӗн те пулин ыратсан та, мӗн те пулин пулсан, самана все равно пурса ачасем ыраҫ, мӗн пулчӗ? Пӗр кун йӑл кулмарӑн иккен, сама мӗн пулнӑ санпа? Кала, психологическая поддержка сӗре вӑйлӑ. Мӗн те пулин сан ҫитмест. Ачасем пыраҫ, параҫ сана. Она сана укҫалла мар вӑл, вӑл все бесплатно. Вот кӑмӑлтан ачасен патне. Сана физически, морально унта вещь, ну, вещь пулӑшать. Гуманитари пулӑшӑвӗ килет Чӑвашран та. Вот ҫавӑн чухне пирӗн действительно вӑй-хӑват парса пырать. Эпир туятпӑр то, что пире манса каймаҫҫӗ вӗсем. Пулӑшаҫҫӗ яланах, яланах ҫитет-мӗн парса янисем. Гуманитаркисем постоянно, вот Муркаш районӗнчен тоже постоянно килеҫҫӗ, нумай пухса парса яраҫҫӗ вӗсем. Тав сӑмахӗсене пысӑк. Шупашкартан тоже вот нумай килет тоже. Пулӑшусем те, гуманитарка енӗсем енӗпе ӗнтӗ. Вӗсене тоже пысӑк тав. Чӑвашсем те пире ҫавӑнта пӗр вырӑнта пурте пӗр ҫӗртре пулни тоже питӗ пысӑк вӑй парса тӑрать пире. Эпир яланах вот калар ӗнтӗ уже пастух, то, что пӗр-пӗрне уже эпир пӗлетпӗр, пӗрре курсассӑнах уже пӗлсе ҫитрӗмӗр ҫав тери ҫулталӑк хушшинче. Пӗри тунсӑхласа ларать-и или савна темӗскер унтан сразу пӗлетӗн. Чӑвашла калаҫатпӑр та, килти пек туянӑ. Да, чӑвашла калаҫатпӑр, уже ӑнланатпӑр ӗнтӗ пӗр-пӗрне. Яланах поддерживать тӑватпӑр ӗнтӗ яланах ҫавӑн пек пӗр-пӗрне пулӑшса пыран. Морально да и ҫавӑн пек мӗн кирлӗ, мӗн материально ӗнтӗ ҫавӑн пек. Вот эсир паттӑрсем пурте. Эсир мӗнле ӗмӗтпе пурӑнатӑр-ха? Ҫӗнтерсе часрах киле килес килет. Постоянно ӗнтӗ вӑрманта пурӑннипе тоже килте ӑшӑ пӳртре юрас килет. Арӑмпа юнашар тенӗ пек ачасемпе шӑп савӑнса. Вӑл каламалла не веҫ каларӗ уже. Чӑн та ҫӗнтермелле, ҫемьене таврӑнмалла, ачасене ура ҫине тӑратмалла. Ӗмӗчӗ, наверное, пурин те пӗрех, наверное, пӗр пекех шутлаҫҫӗ, наверное, ӗмӗтленеҫҫӗ. Пурин те ҫемьене таврӑнас пулать, таврӑнмалла. Таса та сывӑ, ҫӗнтерӳпе, унта уже вопрос ҫук, ҫӗнтерӳпех таврӑнас пулать. Мӗн туса пӗтермен ӗҫсене, килти ӗҫсене туса пӗтерес пулать. Ҫавӑн пе пурте пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлесси ҫакна эсир мӗнле ӑнланатӑр? Эс арҫын, арҫын эп шутлатӑп, арминче служить тумалла. Эп пӗчӗкрех чухне ман асли салтак кайнӑччӗ. Унче салтак килсессӗн там пӑхма унче прям приятнӑччӗ. Мужик такой здоровыйччӗ. Эп тоже армие кайса килеттӗпчӗ. Шутсӑротсӑр ман каяс килсе армие. Ҫӗршыва пирӗн яланах хӳтӗлемелле. Ну, обязанность эпир арҫынсем ведь. Пирӗн выбор ҫуккӑ. Хамӑр вот анне умӗнче, аттесем умӗнчех вот нам курас килмест-и-ха? Эс арҫын, значит, сан сыхламалла. Ҫӗршыва хӳтӗлессен те вӑл кашни арҫын хӑйӗн тивӗҫӗ вӑл. Эпир ҫемьере тоже виҫӗ брат, и эпир виҫсӗмӗрте салтакра служить тухнӑ. Виҫсӗмӗрте пӗр воздушно-десантный войскара служить ВДВра. Мӗне малтан арҫын ача ҫуралса сӑнна алла тытса сӑнна ҫапла каланӑ. Салтака кайса юрӑхлӑ ҫын пулмалла пултӑр тесе каланӑ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе пӗрре мар калаҫма тӳр килчӗ. Вӗсем вара яланах кашнинчех калаҫҫӗ пирӗн хамӑрпа пӗрле управҫӑсем пур теҫҫӗ. Сирӗн талисман, оберег текенни пур-и пӗрле? Ну, ятарласах кайнӑ чухне нимпе илсе кайман ӗнтӗ. А так, лере служитнӑ чухне ҫав Кашмаш школӗнчен письмасем килнӗччӗ. Письмоне халь пӗрле илсе килмерӗм, конечно, но школ ачи ҫырнӑ хӗрача письмо пачӗ салтакран килсессӗн ҫав или хотя отпуска килсессӗн ӑна шыраса тупса хотя бы коробка конфет парас тесе шутлатӑччӗ. Вот ҫак письмона вара хам кӗсерре пӗрле чиксе ҫӳренӗ. Талисман шочӗпе уверенность парса тӑрать. Ҫак хӗрача кӗҫӗн класра вӗренет, Кашмаш школӗнче. Ксения ятлӑ хӗрача. Вӑл мана часрах киле таврӑнма тесе сунать. Ну, это фирмада гуманитарная помощь килнӗччӗ Чӑвашран. Сгущенка, тушенка та пур ӗнтӗ унта. Ну, эп хама валли илтӗм ӗнтӗ сгущенку. Унта ҫырса хунӑ. Пӗчӗк саспаллисемпе Вероника сразу паллӑ, амӑшӗ ҫырман, хӑй ҫырнӑ унта. Вероника 6 лет тет. Вӑл сгущенки мар, халь те пур вӑл, пытарса хунӑ. Эп ҫав уже ӑна калайса килем. СВОра ӗнтӗ кашни хӑйӗн тем пек талисман пур. Мана вот, например, СВОна чухне анне ӗнтӗ иконка парса ячӗ ӗнтӗ. Вот ҫав иконкӑна эпӗ кашни кун ӗнтӗ постоянно пӗрле ҫӳретӗп. Вот ҫав иконка ӗнтӗ ман талисман пек шутланать.